Sè marèko sè ta' cerdas pèkkèran. Tangkèr dâ' odi'ân akhèrat sakalè. Pèkkèr kaodi'ân, keindahan. Indah, Sènga' nanti sè pèkkèr dâ' moso ambu. Ya, tapi ngenang, ya, sè pèkkèr dâ' moso ambu, ambu. Ini kalau kita cerdas. Napa buwân cerdas pamikiran? Buwân cerdas pamikiran bisa ngalami senneng dhunnya akhèrat. Buwân bhâi sè ta' cerdas pamikiran ngalami senneng bingung dhunnya akhèrat. Nèka bisa èbuktèyaghi, ta' osa sampè' dâ' bâdâ kampong. Bisa èbuktèyaghi mangkèn. Jadi, buwân cerdas pamikiran sè senneng è dhunnya akhèrat. Buwân ta' cerdas pamikiran sè ngalami bingung è dhunnya akhèrat. Nèka kesimpulan hadis nèka. Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Hammud dunya zulmatun fil qalbi, hammul akhirah nurun fil qalbi. Jadi, sampèyan mon ada sossa è dhunnya lebbi akhèrat, baca pèkkèr sakalè kaodi'ân akhèrat. Lalu pèkkèr sè punya sè itu mati. Terus pèkkèr kaodi'ân akhèrat, ala pokok pada. Ini kayak terus satu Sayyidina Utsman. Sè seneng. Sè lalu pèkkèr kaodi'ân akhèrat. Sè pèkkèr kaodi'ân dhunnya sakalè. Kèng alako. Dâri mana? Jadi kaodi'ân akhèrat nèka sabâ' atè, sè pèkkèr kaodi'ân dhunnya sabâ' anu. Kan laèn. Kita nganu dhunnya. Alako dhunnya padâ, tapè jhâ' maso' ka, mon terros. Maka alako dhâteng alako dhunnya, pokok pèkkèr kaodi'ân akhèrat. Coba ini kita alako sakalè, pèkkèr dhunnya mon terros, ya. Ada susah. Cara masuk sakit, ini pèkkèr susah, tambah ada yang banyak susah. Mayoritas manusia ini ngapain terus tanpa stop sih, kami sehat. Pada betul-betul yang mengajar, kamu sudah apa itu? Menurut saya, terima kasih, terus yang mengajar. Jadi, kesimpulan diskusi di atas. Innallaha karimun rahimun. Wa'lamu anna qawlan hadza yudawi'u qawlan man yuridu an yasira faqihan, faqihan bi ulumiddin min ghairi an yudrika syai'an. Wasta'in bihi qawlan, wa huwa karimun rahimun qadirun ala an yufida ala qalbi minal ulum ma afadahu ala qulubi awliyaihi. Awliyaihi, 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 wa la qawlan. Wa huwa qawlun wa huwa qawlun majidun manan, wa qala innallaha karimun rahimun, lahu zainus wa qadirun ala an ya'ti an-nus asani min al-kasbi. Wa fa'ala dzalika li wajhi ibadati, fa Jadi, kesimpulan, oke, manusia ini hanya terus tertarik.